Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Dwi Ani Julianto, NPM 2000602019, mahasiswa program studi D3 Farmasi Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Pada video kali ini, saya akan mempraktekkan bagaimana suam medikasi obat batuk di apotek. Selamat menonton! Oh iya Mbak, perkenalkan saya Andri sebagai apoteker yang bertugas pada siang hari ini. Ada yang saya bantu? Saya mau beli obat batuk, Mas. Obat batuk untuk siapa Mbak? Buat saya. Buat Mbak? Iya. Kalau boleh tahu namanya siapa ya Mbak? Saya Aisyah. Aisyah. Usianya berapa? 20 tahun, Mas. 20 tahun. Kalau boleh saya tahu gejalanya itu gimana ya Mbak? Saya batuk itu udah 4 hari. Iya. Kemarin-kemarin itu saya makan gorengan banyak. Nah, awalnya itu tenggorokannya gatel. Kok tiba-tiba ini jadi dahak gitu. Oh nggak bisa keluar gitu ya? Iya. Terus Mbaknya batuknya disertai demam atau? Enggak, batuk aja. Terus di rumah sebelumnya udah mengkonsumsi obat apa gitu atau gimana cara mencobanya? Saya belum minum obat sih Mas, cuma saya minum perasan air jeruk nipis sama banyak minum air hangat. Iya. Terus sebelumnya Mbaknya ada alergi obat tertentu gitu? Enggak ada Mas. Enggak ada? Enggak. Terus ini mau diambilkan obat sirup atau tablet? Yang sirup aja, soalnya kalau tablet saya susah nakalnya. Iya. Sebentar ya Mbak, saya angkat tabletnya dulu. Iya Mas. Mbak, ini saya resepkan atau saya rekomendasikan obatnya itu Siladex. Nah, dia itu mengandung bromhexin dan chlorpheniramine. Dimana nanti obatnya ini bakal melancarin daya Mbak supaya cepat keluar gitu. Terus obatnya ini cara minumnya itu 3 kali sehari. 3 kali sehari sebanyak 5 ml. Terus ada sendok takaknya. Kalau 5 ml itu seberapa banyak ya Mas? Boleh saya tunjukkan Mbak? Iya Mas. Izin membuka kemasan ya Mbak? Iya. Masih baru ya? Iya. Nih, obatnya ini. Terus sendoknya ini. Nah, 5 ml itu sebanyak ini loh Mbak yang di atas. Berarti sampai full gitu ya? Iya, sampai full pokoknya. Iya. Tapi sebelum minum jangan cuci, kalau udah dicuci lagi, ya Mbak. Terus obat ini itu nanti kalau misalkan Mbak udah nggak pakai, nanti disimpan aja, disimpan di suhu ruang. Nggak boleh kena sinar matahari, nanti takut obatnya rusak, sama jauh dari jangkauan anak-anak, takutnya memang obat mainan. Terus misalkan nanti Mbak gejalanya kambuh, mau minum lagi, nah itu boleh, tapi dilihat dulu bau, rasa sama bentuknya itu masih sama nggak sama yang pertama. Kalau sama minum, kalau nggak ya itu. Oh iya Mas. Misalnya kakak saya atau bapak atau ibu saya yang batuk gitu, nanti boleh minum obat Siladex yang saya udah pakai ini atau enggak? Oh, jangan Mbak, lebih baik nanti kalau mau minum obat tadi suruh beli aja, soalnya kan kita nggak tahu gejala orang juga beda-beda, terus nanti obatnya kan juga beda, takutnya malah terjadi hal yang beda-beda. Berarti obatnya itu buat pemakaian sendiri ya Iya, Mas? pakai sendiri aja. Oh iya. Mbaknya udah jelas. Sudah Mas. Boleh izin mengulang informasi yang saya sampaikan? Oh iya, ini obat batuk. Obatnya itu diresepkan Siladex. Iya. Pemakaiannya 3 kali sehari. Iya. Sebanyak 5 ml. Iya. Atau 1 sendok takari. Sendok takarinya udah jadi di dalamnya Mas. Iya. Terus kalau batuknya udah sembuh, nanti obat ini disimpan di suhu ruang atau terhindar dari cahaya matahari dan jauh dari jangkauan anak-anak ya Mas. Oh iya Mbak, sama satu lagi, nanti minumnya habis makan, soalnya kan makan. Iya kan, Oh, iya. ada juga obat yang sebelum makan. Oh iya. Saya lupa. Oh iya. Ya terus Mbaknya saya saranin nanti kalau biar minum ini kan nggak mungkin langsung sembuh, dan ini Mbak bisa minum air putih sama istirahat yang cukup, sama kalau keluar pakai masker. Oh iya. Apa mau beli masker? Oh udah ada. Udah di rumah. Iya. Iya. Jadi ini aja Mbak. Silakan Makasih ya Mas. Ya Mbak. Semoga cepat sembuh ya Mbak. Iya Mas, terima kasih.
Iya Mbak, sama-sama.